Tangte gaonbura kehai, neli nangliphan arjulang, labangso school lake nanglitum methang arong binong amen a school ma, mate bang arong pen kevan a school lo? Nangli labangso alam thantha, lapen kopi athesi labangso school ahem pangram chai lo? Lake nelitum arong amen binong school lo, Bamon Bey school, lake Huri Bey. Poila school ra jitu mane kehangdun ahut amen lo, neli po amen lo lake. Bamon Bey abang nelitum a village arong lo. Nangtum aphu lo. Nelitum aphu lo, la Huri Bey abang neli po lo, la non neli thekdet sitame agaonbura pu nangke-ir abangke Biren Bey. Pusi nelitum bang arong amen school kali lake. Nelitum mena arong school, Bamon Bey school binong lo. Apotsi hadak a list along dosi school hem nangkekim lo. Ine ke kimkedet tahai sorkar atum ta, neli pudamji et abangke. Kimke. Kimke. Lasi an ahem alanglitum building nangkekim le, kojoi si non abang amastor alanglitum nangtoichedet. Hala bahari building kave ahut abangke amastor nangtoi, ekitap ta nangpi halaso ahut abangke. Ji kenangji ahut anta nangpi-et halaso ahut abangke. Non a bahari building kimtan ahut abangke alanglitum abangke amastor nangchetoite. Tangte labangso amastor do ma ave? Amastor ke do, neliphan nangthan abang do, sitame neli ke pirthe amek kave ajoine si neli ke nahok office tame chechardunde. Tangte labangso amastor ke Karbi ma bangso lo? Bangso pusi pu he. Sitame bangso pu nangthan chotlo, non pu sitame amonit nangphan paklangkle, lapente a school adim achevangve. Lason ke neli abangke kipudam thekji abangke Diring along, Bamon Bey school along do pulote, sar atum sitame lang nangpo, lang charidun nangpo lake. Lang charivek nangpo, alanglitum chok, lason ke kechokche adim abangke mastor do pule ka, ilitum ke nahok ke Karbi Anglong school lake. Ilitum Karbi ama. Ahok lo. Osomar atum, nelitum osomar do, chotoi nang ta heloving, apotsi nelitum rong konatlo kebidunji. Ilitum Tuliram Ronghang, ilitum dak Tokbi sar, jongsi nanglangle pute la, lahai ahem school ke ingram chaipo. Tangte la non Education EM Richard Tokbi ke alangli methang area lo. Ahok. Alangliphan si nanglitum ke vote kepilo ke? Ahok lo, vote pilo. Tangte alangliphan nanglitum vote pidet pen aphi, nanglitum arong pen tame alangliphan vote pidet pen aphi, pini arni an tame labangso school aphan teacher nangketoiji aphan pini arni anta alam do ma ave? Ave ajoine si alangli nangtoiji pu kebom sitame non pura jo. Sitame alangli ahin aphan koi nangkoklo. Jitu dak nelitum local leader sitame la nanglangdun chot asonte alanglitum chingvai chingsai pen tangte laso school hem non ason keningjeji atovar avedet tahai. Non ke jo alanglitum aphan sitame sorsar meme, ningje meme, rong asor aphan kechak kopilo ningje tame. Ilitum laso aparty dodunkoklo pulote haidet pulote ilitum aphan nangpipo. School aphan abangke jikunu nangpachethang un-elo. Son 10 ahormu hang tahai lo tame, un-edet tahai. Ason ason ahormu sorkar pen vang sitame nangpi un-edet tahai. Sitame jo school hem abangke osomar atum aphan khokho momo, ABC pachardi atovar aphan ke dopo pusi nelitum kejurlo. Tame non pu arni lo anke. Tangte non labangso education EM alangli methang area lo, Duarbagori area lo. Tangte alangliphan nangli kopisi pupo, labangso school a teacher nangtoi nangji pu tong pupo ma, mate nangtoi nangne pusi nangli pupo? Neli ahin abangke Tokbi sar aphan achiningrilo, apar apar alanglitum akethe keding nama chiningrilo. Amastor nangtoivek nangji, nangchelangnoi pu aphansi neli abangke chiningri parpiklo. Lapen anpar ke neli chiningri.